Oh, mamanuang ajo. Anak ayam abang patang mati dek mamanuang. Apo juo nan manuangan deh? Alah makan. Ah, alah makan mamanuang jo. Selingkuh pacar ang? Diputuin pacar? Bacakak jo pacar? Jalenlah ka abang. Apo masalahnyo? Masalahnyo, Bang. Masalahnyo, Bang, tadi nyagiah pitih amak 50. Ah, agiah pitih amak 50. Ah, siap tu? Ah, siap tu, nyagiah pitih amak 50, awak pai lai. Ah, pai awak bajalan. Ya. Siap pitih 50 tu, awak caliak ndak ado, ilang pitih 50 tu. Oh, ilang pitih 50 tu. Ah, kini dek ari malam minggu, ah. Ah, iyo, malam minggu. Nyagiah pitih amak 50, ah. Ah, ilang pitih 50 tu. Oh, jadi itu masalahnyo. Iyo. Kok mamanuang jo buyuang? Heeh. Oh, tunggu santa lu deh. Jadi. Ah, ko abang ado pitih 50, eh. Mano tangan buyuang? Ah, apolah buyuang beko malam minggu yo? Tu ajo dimanuangan leh. Oi, ajo dimanuangan leh, alah abang agiah pitih 50. Itu, Bang. Ah, kan ilang pitih 50 awak tadi nan agiah amak tadi. Yo. Itu si Ati jadi, eh. Banyak bana pangai, wai. Sampai malam minggu leh, rumah leh mati.